Rereh genah linggih suang-suang. Sawitning ilén-ilén titiang jagi pacang kakawitin. Sadurung ilén-ilén titiang kakawitin, Ida dané jagi iring titiang ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Namo Siwa Budaya. Ing ulun Rama Gong Sanggar Seni Nong Nong Klik sané kasarengin olih para sesepuh Drama Gong Puspa Anom. Waktu ngaturaken punang carita sampik ing tai, sampik ing tai. Sampik ing tai. Wantah carita anggit-anggitan. Nyritayang Sang Manumadi pinaka Pratu Mimba ring jagaté. Sesolahan puniki kasolahang antuk Nengah Wijana pinaka babah suntiang. Luh Madé Kusmira Déwi pinaka ing tai nyonya. Taler Gedé Aditya Simpati Aji S.Pd. pinaka babah samping. Inggih. Sapunapi daging carita puniki? Durus Ida dané macecingak. Sakémaon ring pamargin carita puniki sampun majanten pisan wénten kakilanganipun. Inggihan punika titiang ngangganin seka Drama Gong Sanggar Seni Nong Nong Keling sané kasarengin olih para sesepuh Drama Gong Puspa Anom, tur maning kairingin olih seka Gong Dharma Gurnita Sanggar Seni Nong Nong Keling nunas geng rena sinampura. Om Santi, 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 Om. kacritayang titiang mangkin ring Bociu Ketu. Awak di tempatnya bergerak, bekepek gati batis awak. Boleh tanggal 1, bayang malu. Ini yang punya kan nasi. Aduh. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wih, bang semangat nih. Om Swastiastu. Suksma aturang titiang ring semeton titiang sareng sami iriki ring Banyuning Tengah sampun prasida nonton drama. Puniki upacara piodalan ageng sampun puput, sampun sida labda karya. Tepuk tangan sareng-sareng. Ah, mangkin wénten ilen-ilen. Ngawit suba ipuan ilen-ilen. Ibi ada lomba lagu pop Bali. Padahal nak ibi Belanda deh musuhé ibi to. Wih, takonina ke juriné, cang. Mari Belanda menék panggung. Duh, apa judul gendingané? Juriné ngomong, takon, adi was, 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 dan, oh, judulnya Kipas Angin, kan. Aduh, sing ngéken, tetap semangat. Belanda lagi 1 tahun, lagi ikut. Ada khusus di Jaya Negara, ada karaduang. Kelawan man goblok. Wih. Nah, sing kéngkén. Yang penting, sapa sira ja madué kawikanan indik kesenian. Terus, iriki centokang ring Pura Gedé Pamayun. Nggih, mangda tepi, mangda ajeg, mangda lestari, tetep kesenian ring Pura Gedé Pamayun, ring Piodalan Ageng, mangda mamargi tepuk tangan. Aduh. Di Belanda kayang ngiring 1 tahun bekaliang hadiah. Sing ya baju hadiahné, kurnan kaliang. Bemaan besik manganing. Pang becekir ya pononé bungut. Aduh. Ah, jadi tiang kéné. Tiang dini makuli di Bociwet. Umahné Babah Sudiang, bé. Nyén sing nawang Babah Sudiang? Demit Mekilit. Cara kanda wali. Kanda wali wén mentik di tebingé. Wén misi libi. Geruli. Agak benih. Geruli. Apa geruli? Kuli, ya, nan. Kuli. Nggih, nggih, tiang. Kali kéngkén ya. Sampun tengai niki. Mi, kan anu peteng poloné. Wih. Li. Nggih, nggih. Antos, antos, li antos. Nggih, nggih, durus, durus, medal, medal. Tiang, tiang sembahyang. Wih, mati anget. Dados mati anget, gitu. Wah, kok kejam, Mat. Wih. Ah, tenot. Wih, dupané ané gedé itu di 48 jadi kawan. Nggih, nak sembahyang saya nganggon dupa di masjid, masjid tiap hari deliu. Wih, jadi sudah mesuang tarik awak, jadi mesuang kewah. Pada. Nih. Oh, jadi gini. Nggih, tiang. Kuat. Nggih. Kenapa? Wénten kabar gembira. Anak pipisé tuun jani, Li. Anak pipisé tuun. Turun, turun. Udah makin. 25% dadi 20%. Oh, ada 25%, makin 20%. Wih. Cai uli anak pipisé cai ngaman. Nah, sadéné cai bangké, Li, bang. Ya, waktuné lakar tebulané nyilih gajih tiangé kondén mabayah, gitu. Kada mah bedik. Mara bedik. Ini 5 juta manten. Wih, jadi mari ya payu tebulané, nah. Oh, benar, benar. Adi mung kilap-kilap kéné pipis. Wah, 1 juta niki. Wah, niki pis apa nih? Adi sing misi séri nih, pis. Indonesia, pis apa nih? Nggih, Betawi pis Indonesia mengkilap-mengkilap gati kan bisa yén belanja nih bisa jok melaib nih. Ini cicing nang awaje itu nih. Sira? Nang awaje. Apa gadeanga? Mi kuangan BH-né deh gadeanga. BH. Apun tuh? Mas. Wih, apun nih? Mas aja tuh. Ini pengurisan bulun sibah niki. Apa nih? Pengurisan bulun sibah nang awaje. Coba bonin, Mimi. Boné bodain sapi. Ini 15. Oh, ini 15.000. Mimi. Nggih, tiang. Man. Us aja. Nggih, ampura, ampura, ampura. Bekele. Aduh. Aduh, aduh, kerangkan. Kopi telah. Aduh. Gula telah. Ampas téh denu. Kejam sekali. Nggih. Ser wadah kopi nih. Hari kan, kan. Wah, ada pula nih. Hari. Akan, akan. Karena yang duit tuh. Lanek awak encak, encok, encok. Wadah, jangan sih kopi rasa toples ya. Nah. Nggih, nggih. Makan kéngkén, makan pematik. Sing mekrekan, dia mekrekan. Ya, kita pocol. Pocol ada kemauan kali anu. Oh, iya. Mekrekan tadi. Wadah kopi, siamin adi kan, ya. Wadah gula, sekolah ya. Ya. Belah, makejang. Nggih. Kan kita ngalih kopi kan ini. Ide itu dikeluarkan. Jatuh, jatuh. Ya, dika di bungut pauné, benjét pang dilap putih. Parah-parah nih, Bang. Bang, pis. Pis palsu awak, Bang. Lakar wong udah bulanin kan langsung ngorgonin aja, bolon. Kok kalimaté? Tok kulit sing lah. Tengah kulit tinggalin. Nih, paling tiang. Mimi dados mapangangge makebior-bior kadi asapuniki, pacang lunga kija makelimané puniki. Ane jani. Lah, lakar masekolah. Masekolah? Ring dija masekolah? Lah, lakar masekolah ring Wanci. Masekolah ke Wanci Negeri. Cocok. Tiang setuju punika. Ini masalah kulit. Cocok. Yéning Mekelé sampun masekolah, Bénjangan madué ijazah, dados anggon ngalih gaé. Bisa dadi pejabat. Bisa menjabat. Nika cutetné. Terus buat ngalih gelah. Pét pradé gelah tamang. Apang ada amun gelah ngalih gaé. Mapan di guminé tenenan jani. Makejang harus melah ijazah. Nggih, patut. Nah. Nggih. Wénten napi niki? Dados sedih, maklemadi kadi asapuniki, napi wénten? Ada ané sebetang gelah. Napi, napi nika, napi? Gelah modél mangorahan ada di batu. During polih mangorahan sareng makelé lingsir kénten. Wih, wih, bisa perang dunia ketiga dini lakar né. Sing ngorahan termasuk nangon penganggup kebiar-biar ini, tiang lakar dadi sasaran né. Kuli pada. Né awak. Asapuniki manten, yéning makelé lingsir rauh, anggar ngayang titiang wénten tamu nak nyelang jinah kakek darah. Takut gue. Nyén doli. Ada tamu niki, tamu, tamu. Tamriu. Oh, tamriu. Mimi, tamriu. Mudah-mudahan nak nyilih pipis, Li. Niki nak nyilih pipis sampun. Iya, tiang awaké. Wih, pangabane kédeng nyuk roko. Bekenar roko jagung deh, banyak. Palingan roko Marlboro. Ané nyamain roko Marlboro nyak pesu kober ja. Kan ya. Apa né siapa? Andus. Andus. Ya, patut. Ada né ngawur kerobong, kena kepros-kepros. Tuh kena kalau pesu kober, jadi masih tusing. Yang penting daya merokok. Enggak nih, tuh. Daya merokok paling marudan. Sek. Bisa cadiké kecong lah kan. Nggih, nggih. Wénten tamu. Sugih, sugih puniki. Nah, sugih nih. Pakaiannya. Atur, atur, betara. Dicikaken pakaiannya kebior-bior. Mangondanganan. Pengadetné melah. Bagus. Nah, sugih beli bos, bos. Oh, bos. Oh. Bos payuk nih, bos payuk. Ngai-ngai payuk. Nggih, majikan, majikan. Nggih. Minggir, sini, minggir. Nggih, tomplok, Bre. Kita selamatkan diri masing-masing deh, Bu, nih. Yang tumpet itu deh melayang. Ada tapi dia anak liu malah. Jero sampun alam niki berapa persen? 20% jero. Niki, niki, akuda nyelang jinah, akuda, akudang ribu nyelang rupiah. Adi akudang ribu nyelang rupiah, ké. Kudang ribu nyelang jinah, ké. Kudang ribu nyelang jinah. Kudang ribu nyelang jinah, jero. Mriki, jero, mriki. Ambil niki. Wis kena cekot, cekot. Ribuan enten, ratusan enten. Wis bolong enten masih. Pes bolong, wénten angon pecah. Makejang mengkilap niki pesné meterik rasanya. Oh. Teken, teken, teken. Nggih, teken administrasiné, teken. Aku dari Uyu. Dari Uyu, Kak. Nggih, nak sugih to, ampunang nakep-nakep kéten. Nana ngelalain niku. Nah, tuh jetné gitu. Acara utang, kena-kena. Tuh gaya-gaya nak sugih kéten, saya ngapa mobil gitu, seret. Seret. Nah. Wih. né, bagian bapané. Nah. Pun ada rantasan to kena. Kegaten to nyén nyemak. Hanya hari raya. Oh, dalan mari jemaah cepok. Wih. Wih. Amun setiap hari pakaian duwé angon. Los nih, los. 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 Nabi. Ya sama aja, main-main sing main-main makan. Bagusé nika, kapten-kapten rumah. Danto. Danto. Wah, wah, keras dia apa kapten? Danto. Nggih, men. Nggih, wong nyanan niki. Bareng aé niki. Nggih, men, mekelé jatuh-jatuh tiang nyarep. Nggih, mekelé istri. Mekelé istri, nggih, jatuh. Oh, mai, mai, malu, mai. Interogasi malu di mana nih? Pasti kalau biasa. Oh, oke, sing terima kasih. Ulian kéngkén ngalih kéngkén anak ini beli pakai ini, mana ini, anu. Salah. Pegel pior, pior, mana? Oke, sing Ya. Semengan setuju. Cara anak kebenaran. Lahang dia banyak yang pancarani. Mengan beliau. Cara bangun. Di malu. Lain pecehe. Nah. Cara ngopi. Gitu. Yut. Lan, nyai, mara bangun, pemesan. Lan, lan, nyemak anji, nyemak bubur. Ya, ada dodotan. Tuh, ada dodotan ini. Ada. Ini semengan, Bang, Yan. Ini ada, gitu. Belanda. Yan, dong. Belanda. Di Belanda, dong. Di Belanda. Ini tuané badil tuh deh. Anu, kalau yang bayar, kawin mamari. Apa ada? Kemek. Ini halal panahnya ini, dong. Oh, sini. Cuma-cuma mempengaruhi pengepiangan awake mah sakit hati kan. Beli. Bagus, sini, dong. Bagus. Ah, penyakit juga anginnya. Oh, tiang juga anginnya. Wah. Ngirim, ngirim juga anginnya. Belanda. Saya terima, oke, kene. Dadan. Nah. Nah. Kan dia beli. Ini nak kampung, kenot. Ini nak ini. Oh, kayangé maben marang kan itu. Nah, nah, wih. Apa? Iya, Pak. Nggih, nggih. Tapi makin. Niki kegaden niki, ora niki. Bangun, bangun, mekelé. Harus udah nama mekelé. Kelebihan lawar, baru ada lawar gratis, lange. Segar, segar, segar. Los. Adi los. Udah beli. Wes, sampunang. Ini, Mas. Ini makejang lah. Nggih. Ini coba mana? Beli. Demit, demit. Demit. Demit, pet mekilit. Cara tante wali. Demit. Pak Negoro, mana banyak kene depan ni? Beli. Beli ngelah penganggo melah-melah. Lemari ini lakar sing beli. Penganggo anggon. Sing lemari ini nganggon kamar. Iya. Ada wakil. Di belakang, oyong. Nah. Cek Carlos nih. Asarné lusa menumrak makejangan lolo. Misi lato-lato tengahné. Biar ampun Singapura sing ngéngkén. Nggih, makin alon-alon dumun. Mana kita tujuan atau masalah, tahan pada pasar malam apa kéngkén di mana nih? Niki kan lakar, oh, nikang, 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 asapunapi dados mapangangge kadi asapuniki. Ini lincah, ini. Ini lincah nih. Olahan sedikit bapak nih. Apa sih dia? Aduh, leh, keseset. Oh. Orang kotoannya. Terus aku Anak kita kaki aja, Nyai. Foto-foto daya, Nyai. Ayo, bayar anak Nyai ini, awaknya coba berang-berang ngalih ke kain, apa ada pipis, beli kene, ya, ini, Nyai, ngangon. Los. Los. Nang bingung dumun. Apa? Ada nganten malu apa? Tetujon tiangé mapangangé buka kéné. Anak ini ada kenapa? Nih. Kerjasama nih. Mama, Man. Kéngkén tujuan ini adi kon pelok kéné amun hari raya, mari telok Galungan, Kuningan, Bekorti. Cap gomé. Ada gomé, cimeng, cap cai, cap jempol. Pendidikan cap cai kena. Ini ngehang malu, pianaké. Nah, nah. Apa berani meseh? Apa? Nah, nih, kéngkén, kéngkén. Tetujon tiangé mapamangé buka kéné sing ada, Bang. Tiang jagi masekolah. Nah, setuju. Sekolah. Masekolah. Masuk tiang, Bapak. Sekolah, Bang, Bang, Bang. Bang, Bang. Nah, ada malu, ayo, Eli. Ya. Aja gantiné, ya. Tonyan kagantiné ada sekolah, buen. Bupati pada, camat pada, perwakilan pada, lurah pada. Pada. Ya, kan? Nah, ada pergantian, bé, pidan. Pada 5 tahun. Bénjangan yén makelé madé masekolah, madué ijazah, ndak bisa magaé. Bisa dados pejabat, bisa dadi bupati. Yang pertama masekolah bisa dadi bupati. Bisa. Bisa dadi jaksa. Jaksa. Wih. Aduh, cening. Dot, dot, apa nak bupati, beli? Dot, ganti apa nak bupati? Yan panaké dadi bupati, nyai lén, oke. Bapak bupati. Iya, iya. Mémé bupati, ngelah sambel. Sambel bupati. Ngelah jukut undis. Jukut undis bupati. Ngelah céléng. Céléng bupati. Ngelah kuluk. Kuluk bupati. Kudéng kuli, kuli bupati. Hai, coba. Lemah DNA sing cocok jawab, eh. Lemah kuli dia udah cocok deh. Nah, awaké déwék ajak ke bupati. Nah, nih. Saja dia apa Gumbirang, Gumbirang, ada apa di Gumbirang? Berjalan jadi jadi. Apa cocok ganti lah, mana tadi bupati? Apa mencalon di kita apa ini berani? Oke. Oh, berjalan. Adi majalan, majalan. Adi boyo. Ada yang ada malu, Pak. Sampunang Bapak ke désa. Anaké masekolah. Nganggon pipis, Bapak. Nganggon pipis anaké masekolah, sing nyok majalan-jalan, apa dia jalan nang batisé. Aja beli bekelin, bekelin si anaké. Bupati kanggon pipis. Anggon. Liu. Liu. Sekolah adané. Nah, nah, aku dah nih, aku dah, aku dah. Orang-orang di orang ini, gablak gitu, ah. Apa? Itu yang ngelataran indik Trembeye, Bang. Aku dah cenik. Sané pertama, Trembeye makan. Ah, pertama makan. Apa yang itu medar? Ya, itu, Bang. Sané kaping kalih, indik Trembeye SPP. SPP. Maya uang gedung, maya uang ini, maya. Maya, maya. Ané kaping tiga, kos, nyewa rumah. Ané kaping empat, ongkos fitness, tiang kan fitness gitu. Iya, iya, Mang Kuda. Nggih, nggih. Sing liu tiang di Bapak. Tuah 3 juta. 3 juta. Neh, ngebel bemar orang lima 3 juta, mau ngebel nih. Ngebel tuh, mau. Kenapa beli? Yang kumat komplikasi dan Eh, beli. Dia jejak. Kalau kita ngomong 3 juta, beli jejak, ngejar. Mana dipegangin? Beli kadang liu lah. Pegangin ya. Penawang yang beli liu lah, Mis. Nggih. Oh, bibit tawang ya. Tawang. Nah, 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 Bang, Bang, Bang. Nah, jemak, Bang. Nggih, nggih. Malah beli bupati ya. Niki, niki, niki. Deh, pipis beli deh. Nah, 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 nah. Nih, sama mata duitan cicing ini. Cicing ini mata duitan. Tahu banget dong. Nih. Nih, pipis bapa. Tahu. Di bapa bupati. Depan bapa meli bupati jani. Nih. Nih. Depan. Mangkin bapané nih. Di bening nah. Lebih kurang ke depan. Ada kurang, ada yang. Aku tuh berapa? 1 juta. 1 juta? Satu. Nah. Kan artiné, Li. Artiné bes liu to. Nah, né cicing ené bes kemot. Bes liu kena to. Kan 3 juta satu. Nah. Berapa pangan nih? Hah. Uangé duwé 500. Nah. Bang angon ngentut deh nyanyi itu. Mara cocok. Mara cocok. Mai, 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 mai. Mai, mai, nah. Nanti 3 juta. Tadi bang 1 juta. Uangé bes liu, koné ini, koné. Ini cicing kulo orang bes liu. Mana? Tadi 3 juta, 1 juta, win. Ada cara nih, ada cara. Engkén carané. Amun iku jeneng dot den jaja, terkait dengan jaja laki-laki. Oh. Bu, yang laki ngidih sik. Pasti, Bang. Ngidih sik. Yén seduk. Seduk, nang saté, di jogongan itu nang saté. Pak. Bu, Mak, minta satu. Pasti, Bang. Ané Madura tuh. Oh. Pak, minta satu, celurit bawakan mana? Oh. Ya, ya, ini tawa-tawa anakné. Mau. Nah, mulai nyai, mulai nyai. Cening, cening sampai. Sama deh. Tadi jadi bapak ceningé mekelin deh, ceningé. Orangnya nih ngarep. Kanggoang. Biar keluar dulu sana. Ula-ulahan, isin-isin di anaké. Nah. Kéngkén ban cening ditu. Apang madan pragat belajar cening. Apang madan pragat, pragat tamat cening sekolah. Kanggoang nih. Apa? Lakar kanggoang. Wala, ada pengidih tiang, Bapak. Mapan Bapak ngelah kegaduhan tangan. Aja beli, beli. Joh pepelajahan tiang ke wanci. Jarang, jarang. Bang, anu, Bang, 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 ini. Kalau ini kedongan itu. Ento ané syarat tiang tunas, Bang. Bang, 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 Bang. Nggih, nggih, makin nuwun. Sampai. Berjalan cening pelan-pelan. Ini ngasih tiang. Apang ngadan lantus berjalan cening. Hei, mana bocor apa? Anak sayang, anak sayang. Sayang. Beli, beli, beli. Aduh. Bagus sih caranya, beliau. Yen juangine, oke, juangine. Nah, mau luang-luang beli dong, kan, suka. Nih. Selamat jalan, nih. Semoga jadi sukses, nih. Oke, dadah. Vespané sing jalan-jalan, eh. Ia di Pura Mayun dia mapabasa, Nyai. Iya, ramé gati, gitu. Ramé gati-gati. Tuh. Nyai nawang, karya Pura Gedé Pamayun tuh ada Kuda Kliwon Ugu Festival. Ada lomba tuh, Mbok. Ada lomba. Ada lomba mewarnai. Lomba mewarnai tingkat TK. Beh, peteng nih, apa tuh? Opening. Opening. Opening ceremony. Oh, bin manéné nawang. Apa tuh, Mbok? Ada lomba mabusana adat ke pura. Ih, mabusana adat ke pura. Oh, Nyai, gini. Kadang awaké kan milu. Sing cocok, sing cocok, sing cocok. Kondén apa-apa, Nyai, yuk kebecek poloné. Mau berdua, ngéngkén milu kéto-kéto. Nyai bisa? Bisa. Nah, sekarang Nyai alu. Bisa, sing juara. Oh. Nawang, Nyai. Amen mabusana adat ke pura tuh koné be, awaké mara nawang. Juriné ngorain. Kéngkén tuh. Amen anak luh. Ané bajang. Ané bajang. Magonjeran. Men, yén anaké tua? Yén anaké tua masanggul. Masanggul? Oh, anak tuh menandakan aku orang tuh aksara suci. Oh. Ongkara. Oh, berarti juriné awaké dong sing nawang. Yén mbok milu lomba tuh, yén mbok magonjeran, kali nangé nak bajang kok. Pada sing berdua. Kéngkén, sing kéngkén, Nyai. Wah. Pang ada nama bajang selangkah lebih mudah. Nyai, lanjut. Nawang. Apa adané, yén karya di Pura Gedé Pamayun, nawang. Yén ada tekan anaké mapunia. Ramé anaké mapunia, ramé dong. Anaké tunas masih ramé. Tunas masih ramé. Anak apa adané bersukacita. Wah, gitu, Nyai. Nah, makejang anaké anak misi ulas ngancepané. Iya, tuh. Apa adané menandakan tuh kesejahteraan tuh. Oh, Nyai, sejahtera. Wah, ramane sejahtera. Makanya ya, pada ada punia tuh. Oh, Nyai. Oh, nah. Yo, Ki Besuk. Kéné suba iraga dini makuli di wanci negeri. Ngiringang ingtai putu, ingtai nyonyah. Makrana kéto. Ingtai nyonyah, pamekelé ané paling sugih di wanci negeri. Bener gati to, Mbok. Apa ja katunas, asal ba nyak nyambat jeg setata kapaica. Apa buin yén Galungan Cina, ané madan Rainan Cina. Nih, jeg liu gati manampau lelima cang manampau. Eh, Nyai, mata duitan gati. Baca. Eh, mai ja. Né jani pekarangané daging. Ajaka mabersih-bersih. Ih, Mbok, sekondé mabersih-bersih, ajaka maliang-liang alinya. Liang-liang? Oh, maliang-liang. Liang-liang, éngkén jani né. Magending. Ih, magending, cang. Magending, cang juara satu. Juara satu, Nyai, juara satu. Eh, Nyai ngomong-ngomong magending, Nyai, bukané ada lomba karaoke, Nyai, ada sing milu. Bah, mara icang kananga mendaftar, ba matutup, ba maluan nyén Pak Belanda mara. Mama Nederland. Oh, nah tuh punya kadang. Bah, Nyai anak uli jauh-jauh hari, uli jauh-jauh hari tuh suba pendaftaran tuh. Bah, ba icang telat. Nah, jani Nah, jumunin kayang ini, tahun 2026 astungkara, astungkara bisa dilaksanakan lagi lomba pegending pop Bali. Jak lomba nunas. Lomba nunas. Wah, man kenyat kan malunan ya. Nyai di man kenyat. Ada wé lomba apa? Lomba apa, Dok? Lomba nemah. Icang nawang, icang nawang. Nyén. Donganing. Atau manganing, kenapa balik, Nyai? Dok, kedék, kedék, ya. Kedék, giginé sing kena tuh. Eh, sing kéné, sing kéto. Nah, amen Nyai sajan bisa magending, juara satu, Nyai. Juara satu. Nah, Nyai magending maluan. Eh, sekegong, iringang awaké nah. Ih, amen sing nyak iringang udah bangun nunas poloné. Nah, téh dingo jadi. Aku beli sing ketemu setia. Unus pecuné pasti tuh sing karuan. Aku mau pasti kau ngidang, men beli saja kau ngat. Yén ning suba cocok langsung alih di jumah. Setuju, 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 baru malu. Aduh, aduh, ini, aduh. Tecas, tecus, tecas, tecus, Nyai. Wah, ini Bembok ketinggalan zaman. Eh, amen magending kok tegané ané pang melestarikan dan ngajegang budaya Bali, Nyai. Tecas, tecus. Men, kamu magending apa, Jani? Ajaka magending ané awaké ciptakan tuh, Nyak. diciptakan. Kenapa ngaé lagu? Lagu apa? Ané di petén saboné. Anaké Mbok Saner Tatit tuh. Saner Tatit, Nyai. Bukan yang awak cotot nomor itu. Kan Mbok meju tuh ditu. Itu bukan, bukan, Pak. Buin gitu. Yang macam pun. Lah, Nyai, lah, sebuh gedéné malam. Eh, ora itu nih. Inget tuh, Nyai. Inget, nah, jangan anak. Nyai, ini maluan anak ini tuh ngaé lagu ini, Nyai. Ini nyén, ini nyén. Awaknya. Nah, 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 nah. Sekegang. Dah, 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 iringang. Nah, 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 lagi. Yang kepingsan poloné sekarang tahu. Nah. Nah, culik ke bantang. Beneran awak. Uling 3 hari begoar-goar. Suba suud, suba suud nyemak gaé. Ngalih liang ngilangang kenehé uyah. Maka cihna iraga dadi nak bajang. Nanging tusing dadi saling gedegan. Suba suud, suba suud nyemak gaé. Ngalih liang ngilangang tendasé pusing. Dadi kuli potongané harus langsing. Apang tusing potongané cergeleng guling. Andén bungut nyainé nyerempet. Galeng guling, galeng guling. Eh, maju. Nawang nyai, apa artén laguné tunian? Apa tuh, Mbok? Artiné nawang, iraga dini makuli ajak dadua, peturuk eluh, harus akur, sing dadi magerengan to, sing dadi saling jelekang to. Lah tuh, Mbok. Wé nawang apa wé? Apa tuh? Iraga harus mencintai pekerjaan di mana pun kita bekerja. Wah. Berarti tuh, Mbok. Oh. Solahé ané melah, Mbok, cara gendingané. Wén magending. Bos gati nyai. Dingwang jadi. Nah, kadingwang. Tingkayu nomor satu. Wang selawe kaping kalih. Ini dua kepolane. Sugih Pranda kaping tiga. Kaping empat go bebecik. Dadi jatma buatan. Dasare ban idep jati. Oh, ae, oh, eh, oh, ae, oh, ae, oh, ae, oh, ae, oh, welang keket. Walang sangit, walang sangit. Daripada nyai ada terang benerin. Daripada mbok walang sangit. Iya, bang, dia walang sangit yang penting. Wah, enol. Oh. Lelah. Koné manunas. Manunas? Koné nyanan suud pedas. Paling gak enak nasi goreng. Eh, plecing kok. Plecing. Plecing dan telur goreng saja sudah enak sekali di pura loh. Nyai. Awaké be menék be 2 kilo nih. Selama ngaturang ayah nih be menék 2 kilo. Saya nih dua kali masak. Oh. Asal semengan nasi goreng. Sanja. Sanja. Plecing kangkung. Plecing kangkung. Apa ya? Peteng. Jadi, Nek. Peteng, jam 1, misalnya jam 1 nunas. Jam 1. Jam 1 malam, makan malam deh, kayaknya oke, kengkenang sing kéné potongannya. Sing kéné. Nih ngomong-ngomong, iraga mengkuli dini di tanah Cina, adané. Iraga harus bisa berbahasa Cina. Berbahasa Cina? Berbahasa Cina. Oh, bisa bahasa Cina? Bisa lah, Nyai. Men kéngkén tuh bahasa Cina, nah, kéngkén. Bahasa Cina nih. Oh. Biar keluar. 我清楚，我十分想想马铃生。 Bahasa Cina. Adi maboya, Nyai. Nah, mau kita kaget tes ya, nah. Nah, tes. Yén 500? Ketemu sama Indra sama Santi. Yén belum tahu bahasa 5.000? Goceng. Bahasa Cina itu. 5.000. Wén, nah. Apa, Wén? Yén pisang goreng? 500. Godok. Yén lebihan munyi? Gorokané nyai. Wah, itu donganing lah tuh. Waduh, ajar-ajarané. Ajar-ajar dongané udah gorokané. Darma Wulan kejam belum pernah ya. Eh, mai suba ajaka iraga mabersih-bersih. Nyanan makele putu, makele istri rauh. Galak kéné nyanan, kéné nyanan né. Eh, nyak. Nyai ditu nyampat. Mbok dini nyampat. Oh, nyai ba ngaba sampat. Suba ba ngaba sampat. Nah, jani mbok dini kedasang mana? Nah, nah, nah. Ngalih nyampat deh mana. Terus deh awaké neng-nengeng. Bibi. Bibi. Makele putu, makele putu. Makele putu. Makele putu. Dados menteri ketan bantiang. Makele putu dados mapangagas kadi asal puniki. Ngawuda Bibi, Bibi. Ban kénkén Bibi. Nyak gelah bagus cara nak muani. Bagus kan? Nah, gawat. Ngawuda cara nak muda. Kok dados nak istri, lalu pengangen nak lanang. Nak muda sejatinya. Bibi, Bibi jak dadua. Nuang, Mbak Mila. Bibi, ada ké gelah mapangangge buka kéné, sing ja ada lén, Bibi. Gelah tuah lakar masekolah, Bibi. Ah! Masekolah? Pang budaya awaké nyai. Ini kan, ah. Sekolah? Sekolah. Patut sekali sapunika. Mangkin anak sampun jamané nika ngrereh ané madan pembelajaran. Yén makele putu masekolah, yang dados sareng sekolah. Yang kan pang uning taler pembelajaran. Bibi, yén Bibi milih nyarengin gelah masekolah, Ayo, udah mau pulang, ayo, besok. Mémén bapan gelah, sira. Ngombok. Bibi cuma dogén ngoyong Bibi. Ngoyong gén cuma. Nah, Bibi, né jani gelah lakar masekolah kemu, Bibi, ke Hancu. Ke Hancu negeri. Eh, yang keluar. Oh, di Hancu. Sekolahné luung, tamané luung, makejang luung gitu. Si kita bawa ke sekolah ya. Cik, ada nyai be nawang nyai, ini beteng kamu nyai, ah? Gue konen. Nawang, nawang, nyai. Wah. Makanya diem aja. Bibi, sakéwala ada ané sebetang gelah, Bibi. Galak-galak. Napi sané nujukin kayun Makele Putu? Sepatutné Makele Putu seneng jagi sekolah. Bibi, ané sebetang gelah sing ja ada lén, Bibi. Tuah mémén gelah. Mapan mémén gelah koné nawang gelah lakar masekolah. Buina sing ada anak luh ané masekolah, Bibi. To ké mawinan gelah mapangangge busana muani, Bibi. Wadah, cilaka 12. Kéngkénang jani né, Bu. Mangkin asapunapi Makele Putu? Mangkin yang berpikir malu. Nah, Makele Putu. Mangkin asapuniki. Yéning Makele biang rauh, biang jani Yogi Besum sané madué tetamuné. Punapi? Tong Bibi ada-ada dogén. Eh, setuju. Setuju. Adik, adik. Makele Putu, tiang ané lakar nangkinin gelah demenané. Pokokné beres Makele Putu. Eh, waktu di Bandung ada aja. Ya, jadi yuk sama ya. Ya. Dong nyén cekek Bibi kajak ngomong, ah. Buina anak muani. Ada yang ada nonton, ada kalau Enak deh. Masih ingat nih. Oh, gitu. Iya, nah, dia nih. Masih sama harga nih, Bang. Nah, oke, beli es. Saya nak belum diajak. Saya tuan, tuan, tuan. Mana ya beli dulu? Yén anaké wanti, uling dija anaké wanti. Ngomongang kéngkang kang lah nawang. Dija, Dén. Banyak rewel itu pada Radit pada aja. Gitu, Dén. Oh, ini dija, Dén. Ya, ada makanan. Oh, nanti pas pulang. Titiang nak ten uning napi-napi nika, titiang nak nika yuk gimsum nak ngelah rag-ragané puniki. Ada mau apa? Ini uangnya lagi. Nggih. 50.000 ketinggalan. Ih. Mainan tuh. Yén kenehang lah bibi nu amun becik, nu cenik. Pantes bibi lakar kenehang anak muani. Aku dah suba umur anak muani. Aduh, suba bani lah, lakar nanti udah menang. Ini apa dia? Tidak, Dén. Hei. Lemah lengah. Aki aku tak kaya. Abang bibi lakar kenyang. Orang aja. Boleh tiga zaman ini. Nggih, nggih, nggih. Ya, makan di situ. Benar. Kakak bisa. Ulangin kakaknya, mati lu wifi-nya di tabnya, baru adik. Asli lah. Mau dia ke nenek. Yang pertama. Hilang nanti, hilang, hilang. Wih, Main, main. Anak menjahit, siapa sih buat juga? Orang ada. Paling baik pulang jauh, bukan depan rumah. Tapi HP-nya siapa? Jadi dia ngomong macam mana? Dia udah jadi dia apa tahu dia kepecek terus nih, kepecek. Ini yang tahu nih. Ayo, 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 nah, itu dia nak gelap dari tae. Lebihan. Tapi kayak gelas yang kingetan, Bang, jangan gelas. Bagus, bagus, tuh, bagus, tuh. Pakai wale. Bagus, pakai wale, kan nak uduh. Jeneng yang kaya nih. Kemudian jeneng awak pedewek eluh nganggo nak muani. Cara nak buduh-buduhan nih. Yen kawangan tekan bajaran nih. Kengkenang abad mimine majawaban. Sing awak eluh nganggon muani. Kengken unduke, Ning. Mémé, sadurungne titiang nunas sampura, Mémé. Pelih tiang, Mémé. Mapan tiang sing maan moran kapining Mémé. Ampurayang tiang, Mémé. Ning, yen kene unduke, Konden apa-apa, cening suba ngidih pelih. Né sing beneh unduk kéné né. Dija laku mapan ceningé né. Bayar. Apa dogén kalian kain jemaah? Ih. Neng udah sebentar mekepek. Lo tinggalin di anak bini. Cara nak kudu-kuduan. Awak belah nganggon muani, sing bisa ngudukang déwék. Tingalina lantas tekén banjarané, betakon kemudian kéto pianak iraga, awak eluh nganggon muani cara nak orang bécok sing wari lah kerja ngomongang di. Ih, nang adi, nang adi. Né nyani cening ibu cai. Mapangangu kedianan. Sing jaga. Wantah pelihan ing undenan. Padahal dia pengawang. Né nyani cening intai. Melah gati. Apang nawang ané madan kaweruh. Apang nawang ané madan sastra. Né iraga jak tahu suba. Oh, makawinan beli ngundén i cening gaé. Apa nganggo kadi anak tuan. Adi suba nawang. Mapan di Cina ada anak semar. Mémé, beneh gati buka atur i bapa, Mémé. Tiang melah gati ané madan masekolah. Apang tiang nawang sastra. Yén mani buat, tiang pasti kebelog-belog, Mémé. Ih, tusing padingehang munyin pianak adi. Mapan kéto ibusan raos pianak. Tuh makawinan beli. Dadi anak tua. Ngelah madan mang pianaké masekolah. Adé-adé, Pan. Beli jeg suba ngelekanin pianak sekolah. Buina joh pesan sekolahné tutulan aji. Yén dadi bandiang. Dia suba bangun cening sekolah. Apa mandat itu? Apa di déwék suba sing buangan apa? Yén anaké masuk tuh, wah, ngalih pinter, apa ngelah ngalih gaé. Tapi déwék sing perlu ngalih gaé di. Suba sing buangan apa, buina lah pianak bawa mesin yang sing sida mau pesan aja. Ih, dong udah adi ngeraos buka kekéto. Saja beneh buka raos adi. Né iraga sing buangan apa, liu ngelah harta sakewangi gedang. Harta brana tuh sing lakar gedang apa. Ané dadi, beli ngidih kapining adi. Bang pianaké pangeras. Apang sida nyén pianaké temu pahancur negeri. Ngalih ané madan kaweruhan. Apang nawang sastra. Mémé, beneh gati buka atur i bapa, Mémé. Tiang jagi masekolah. Apang ada anggon tiang bekel ngalih ané madan pangupa jiwa, Mémé. Yén suba nyén wit sangkané beli. Suba melegané lakar cening masekolah, kéto masih. Cening lakar dok nang sekolah. Mémé sing suba bisa lakar nawang jalan. Rasa mémé baat, mémé lakar kelebang. Mapan cening madéwék luh. Aduh, ngidih mémé. Majalan cening masekolah, sakéwala. Melah-melah nyén cening malaksana. Lang cening ngrauh di sana. Yén buka kéto nyén raos adiné, ngemang pangrastiti kapining i pianak. Adi rasa liang keneh beliné. Nah, raos adiné. Bapa ngidih kapining déwék cening. Mapan